10 munud tan yr hanner, Sam Hart ar ei drod chwith i'w chrimanu ddi mewn. O dan y bar, mae'n anodd a mae'n mewn! A mae Sam Hart yn ei hawlio hi. A'r Fflint yn heiddiannol ar y blaen. I groesiad yn twyllo Ashley Morris a gweddill am ddiffyn Pen-y-bont. Mae'r Fflint ar y blaen, Ashley Morris yn ildio gol am y tro cynta mewn 4 gêm. Y momentum gan y Fflint 5 munud tan yr hanner. Gol Sam Hart yn gwahanu'r tîm oedd. Dyma Bradley, pas dda ganddo fe i ryddhau Tom Kemp. Kemp a 4 yn disgwyl am y croesiad. Mewn mae'n dod i gael Bradley! A maen nhw'n i dyblu i mantais. Gwych gan y Fflint. Bradley yn ei lledu ddi yn y lle cynta allan at Tom Kemp. Wedi parhau a'i rediad ac yn cwrdd â'r croesiad yn berffaith ar ei drod dde ac yn ei sgubo hi heibio i Ashley Morris yn y gol. 4 munud tan yr hanner, y Fflint yn dyblu mantais, Pen-y-bont dim, y Fflint 2. Snaith yn codi, y camgymeriad gan Edwards, yma Clutton, yn ei ffynnu ddi nôl, mae Rushton yn cael gafel yn ddi. Y camgymeriad yn wreiddiol gan Kai Edwards a Lewis Clutton tu ôl yr amddiffynwr ac yn cael ei ergyd mewn. Ond Rushton braidd yn lwcus. 20 munud yn weddill yma am Pen-y-bont. Tîm cartre ar ei holi o 2-0. Maen nhw'n cael eu cyfnod gorau yn y gêm. Dyma Uchafbwyntiau mewn i cwrt Cosby. Cyfle fan hyn, ond ar ei drod chwith yn ei thynnu ddi heibio'r postyn. Oedd wedi wneud y gwaith caled i gyd yn torri tu fewn, ond ddim yn gweithio. John Rushton yn y gol. Dim ond y seintiau newydd a'r bala sydd wedi ennill yma. Ond dyma Amis, cyfle am y drydydd! A'r arbediad yn un arbennig gan Ashley Morris yn isiel. Ond Josh Amis wedi bod yn ddreinen yn ystlys Pen-y-bont trwy gydol y prynhawn. Cael y cyfle i selio'r fuddugoliaeth. Harris at Snaith dyna welliant at Uchafbwyntiau. Tu fewn at Snaith yn derbyn y bêl yn ôl ac yn ar draws y gol a mae'n rhwyd ochr. Fel am gyfle i Uchafbwyntiau. Dyw ei wasanaeth o ran croesiadau ddim wedi bod ar ei gorau y prynhawn yma, a dyna'r cyfle gorau mae wedi cael. Kane Owen yn troi. Wal o wyrdd o'i flanau. Harling yn ei lledu ddi at Harris, Uchafbwyntiau ar yr ystlys. Mae'n dod o hyd yr asgellwr. Digon o ddewis yn y canol. Dyma Wood am il y cwrt Cosby ar ei dro chwith! Taran o ergyd yn cael ei harbed gan Rushton. Y gorau ni wedi gweld wrth Nathan Wood yn dod 5 munud cyn y diwedd. Yn gweithio'r lle i Wood ar ei drod chwith. Yn syth bron at Rushton ac yn dyrnu dros y bar. Borge at Harris. Ni wedi chwarae munud a hanner dros y 90. Dyma Clutton yn troi'n gelfyd. Cyfle fan hyn i Clutton! A mae Clutton yn dod â Pen-y-bont nôl mewn i'r gêm, ond oedd hi'n rhy hwyr. Ni wedi chwarae bron 2 o'r 5 sydd wedi cael ei ychwanegu ar ddiwedd y 90. Lewis Clutton yn troi yn gelfydd a'i ergyd drod chwith yn curo Rushton yn y gol. I think all the credit today really goes to the players and the staff. We had some honest conversations about how the performance was last week, and more so than the performance, about our attitude and application of what I'm asking the players to do. You know, it's only my 6th game since I've been into the club, and it's trying to get my philosophy and the way I want to play over to the players and to the group. And we worked so hard on Monday and Thursday in training. You know, the club have listened to what we asked and brought us overnight last night, so the preparation was all right, geared up for the game. But then you need the performance of the players, and the players were absolutely fantastic today, you know, to a man. And for us to go up against a team like Pen-y-bont, who are pushing for that European space this season, and perform the way we did, it shows that we've got some good footballers and good players at the club. First half,
we were poor and Fflint were good, to be fair to them. It was a combination of the two things, I think, but we were flat after 3 big games for us, and it's the old after the Lord Mayor's show, and I sensed it before the game, but you've got to send them out there and trust them, and they just didn't perform in the first half, and it's frustrating, but it's unlike them, so maybe everyone deserves one. Now, we feel that we're better than some of the results we've had recently and better than the league table suggested, but it's okay feeling that and thinking that you've got to go and perform, and then those results and performances will then move you in a better place in the table. So we're firmly fixed on ensuring that we stay up on merit this season, and then once we've done that, it gives us a platform to build for next season.